Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil hakamil adalil latifil khabir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Wa salawatullahi alaihim ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus salihat. Tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Sadaqallahul adzim. Yang kami hormati Bapak MUI Kabupaten Kulo, kami hormati ibu-ibu yang hadir, lebih khusus Ketua Majelis Taklim Muslimat NU yang hadir, ibu-ibu BMKT Kecamatan Kulo juga yang kami hormati. Pertama-tama, pangoloi tanra syukur kamarajata ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba dilalenna kesempatangnge engka mopi Puang Allah Ta'ala malekki nikmat, terutama nikmat iman, kesehatan, kesempatan untuk hadir di dalam acara safari ini. Salawat dan taslim juga kita peruntukkan kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tibbil qulubi wa dawaiha, sang penyejuk hati dengan obatnya, wa afiyatil abdani wa syifaiha, yang berikan badan, wa syifaiha, dengan obatnya, wa nuril absari wa diyaiha, Nabi yang menjadikan nur dengan sinarnya. Sininna silessureng selleng engkae hadir. Yang kedua, makkedai Nabitta lalenna siddi hadis pole ko Ibnu Mas'ud, "Manhumani la yasba'an. Manhumani la yasba'an." Yang kedua, golongan manusia yang tidak pernah merasa puas. Dia sangat rakus. Jaji engka dua tu golongan tau itu de nengka napuas iyaro tau. Tidak pernah puas. Al-awwalu, nomor siddi, talibud dunya, tau lellungnge lino, de nengka napuas. Engka siddi melo dua. Engka dua melo tellu. Engka tellu melo, dia mau terus itu. Orang menuntut ilmu. Orang yang menuntut dunia. Degaga pajana elona matteru-teru. Padahal dunia ini, makkeda anre gurutta, bukan tempat kehidupan, tapi dunia itu adalah tempat kematian. Tapi magi pe na cau. Ini dunia bukan tempat untuk mau hidup terus, tidak. Ini tempat untuk mau mati. Artinya apa? Kita semua nanti ini akhirnya mati. Jadi itu nawedding makkeda matteru-teru, iyaro harus diluangkan waktu mendekatkan diri kepada Allah pada-pada ye. Waktu untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nikmat e pabberena Puang Allah Ta'ala nalekki e, pakkeguna untuk makkamala saleh. De nawedding ipake untuk dunia terus, engka tau ita dunia matteru. Ya. Tatimpa esso e, lino matteru nalellung. Padahal lino khusus, iya lino anre mate mi tu lino. Ita manenni gare iyaro. Lo yolo. Engka tu kira-kira ana'ta lo yolo, engka lakkaitta lo yolo, engka ya silessuretta lo yolo. Iya ambo'ku siba indo'ku siba Haji Maria laba. Ya. Indo'na ji laba maneng. Memang dunia ini tempat untuk mati. Oleh sebab itu, kalau dunia tempat mati, kita harus pintar. Pekko carana, pekko carana idi nato salama okko matu, iya, anra matengetta. Salah satu cara ini, ini. Pekko carana. Puang Allah Ta'ala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Qu anfusakum. Jagai alemu, he, alemu majagai. Wa ahlikum, he, sibawa ero keluargamu, anakmu tu, jagai maneng iyaro. Nara, pole ko apinna naraka. Jadi, we lino, we, tapakkeguna betul-betul ini nikmat yang diberikan oleh Allah. Pergunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Denre ubacangngi siddi surah Al-Hasr, maponco tapi artinya luar biasa. Wal asri, demi masa, iye wettu ipake ko lino untuk hidup sementara, sebentar. Ya. Tidak lama lagi kita akan tinggalkan itu. Pada jajang ko kue silessuretta, ya, siminggu mani umpamanya, tapi de' narahasiakan tu Puang Allah Ta'ala. Pada engka siuleng, engka wedding duangngesso itu dirahasiakan. Iyana mi ipake untuk beramal saleh. Inna wal asri, demi masa ipakewe untuk tuo cinampa ko lino. Innal insana lafi khusrin. Manusia rugi. Rugi, rugi ki. Kegana bangsa manusia rugi, iyanaritu orang yang rugi itu, iya yalengngi ko Puang Allah Ta'ala nikmat na de' napakkeguna mendekatkan diri kepada Allah. Ya. Yaleng dalle oto, de' napake massapari. Pada nasenna ro ibu ketua majelis taklim muslimah. Jadi ko nalekki Puang Allah, aga nalekki Puang Allah Ta'ala, nikmat itu pakeni untuk mendekatkan diri kepada Allah. Tapake. Nalekki waju-waju, nalekki jilbab, pake makanja-kanja untuk mendekatkan diri. Itu saksi sama nanti. Ya. Nalekki kesehatan, kata yalekki kesehatan, oh, de' napake untuk mendekatkan diri kepada Allah. Rugi juga itu orang. Padahal ko to madising, oh, kenro si, denre padaki makkeda dua tau itu tidak pernah puas. Pertama yang menuntut dunia, yang kedua menuntut ilmu, de' to ga puasna itu tau. Iya. Ko engka tau lallu paddisseng de' puasna. Maksudna idi ko lallu ke, kenro siro jumape, kenro siro matu, kenro siro. Dia juga tidak ada puasnya. Ya, idi na makko macedde dero na to makkeda mega paddisseng. Ko to mabbaca na tappang kasibalu okko te. Padahal engka mura ibolai, engka ibolai anna gurutta Hamka, engka ibolai anna Quraish Shihab, engka ibolai anunna. Engka mana mo tapi ko runtu siki bo, tidak pernah puas, beli lagi tu. Ya. Itu gurutta, Pak Sedemana na Ustaz, alena Pak Ketua MUI, gurutta na Kali Sidenreng. Saya dulu selalu bikinkan tempat buku. Ina kena siulang alias, abar sika, penuh siar, ne. Selalu dia tidak pernah puas. Tidak pernah puas untuk belajar ilmu. Ini makkotoro, apa iya ko tania paddisseng ipake, mesa isia-sia iyaro, ya, iyaro lai jama, apa make kata majjama, sia-sia batena majjama. De' na sesuai sibawa iyaro engka okko ilaleng haddesa sibawa Akorangnge. De' na sesuai. Jadi ko to salama, ya, harus mendekatkan diri kepada Allah. Nah, kedai gurutta engka pagaga majagai ladda iyaro. Insya Allah salama. Engka pagaga tajaga. Usahakan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Yang pertama, pakanjaki sempajatta. Iya. Iyana tama wettu, anu, salai manenni itu. Iya. Apa iya dino anro mate itu kan, iya, anro mate. Tidak ada orang yang bisa hidup terus. Anro mate. Iyana tama wettu sempajang, Puang Allah Ta'ala namelliki salai manenni. Apa panggilanna Puang Allah Ta'ala, tellu tu panggilanna Puang Allah Ta'ala. Nomor siddi, iyana kada Puang Allah Ta'ala, iyalah salah salai manenni jama-jama. Aga kita pigau, koki kantoro, okko sikola, okko bola, pappisaui jolo. Puang Allah Ta'ala mangolli, hayya 'alas shalah. Lebih makanja ko loki masigi, ko lauki, ko depi talao, ya ko bola. Pasilennereng, apa aja. Itu pangellina Puang Allah Ta'ala. Agapi yang kedua pangellina Puang Allah Ta'ala, panggilan umrah siwa haji. Ya ko nolliki na de talao engka maka, dituntut ki sari monrina Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Maka je kegalummu itu, na de engka malo sapu wae tulle. Na pangollina tu Puang Allah Ta'ala ya. Malebbirengngi iya tu pottoe melli ta 20 garang, 50 garang, magi temelo. Sapu Baitullah. Ituntu ko sari monrina Puang Allah Ta'ala. Makkotoro sempajang. Makkeda we wolli ko hayya 'alas shalah de mala. Olli, olli, hayya 'alas shalah, de nalao to, engkami maddakko resa. Sipaturu pusa. Assempajanno yo, nappa sikola maddakko resa. Komiki salama, komiki salama, ye salama. Makkotoro iyaro lao umrah, lao haji, engkai Makkah. Kedai, wai melli ko cipi, ko oto na de nengka malo. Lao ko jolo koro. Iya tu sahabat ko lao tai Makkah, ko lao tai Makkah. Bapak-bapak yang haji, ibu-ibu haji itu, pole Makkah to. Ko malani mikat, yasengnge mikat mappamula. Mappamula ko siddi anrang. Ya ko poleki Madinah, biasa leppangi okko Sulhulaifa, ya kata ya kada Bi'ru Ali. Okko ro Bi'ru Ali, okko niro tae leppa, massempajang dan raka. Mappake rame meni. Pura iyaro, manniani, labbaika Allahumma umrata ya, umrata. Pura iyaro aga ipau yang pertama kali kita sebutkan, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika lak. Iyaro tappa ipau, de gaga laing ipau, yuk saliweng ero. Artinya apa? Puang, saya datang ke sini memenuhi panggilanmu, meninggalkan semua apa yang saya tinggalkan. Usalai jama-jamakku, usalai anakku, appoku, bolaku, usalai maneng balu-balukku dia. Itu. Kenapa? Karena panggilan Allah. Iko de tello tu kongka mate, iya, iya. Kongka maka memang ya loki. Itu panggilannya Tuhan itu. Iya, ko purani operang idi mani, ko de talo, ka pura muti au poda biasa wettu lino. Iya. Tapi lai mani baki tapuji ko makkeda ya ime melo ka reguler, meka plus, meka VIP, idi mani lo sappa. Ya. Ini kayak maka. Untuk salama, meki je salama ko lino. Supaya de nanre ki api ranaka, ku anfusakum wa ahlikum nara. Alemu yo mujagai, nappa keluargamu. Agapi yang kedua, pakanjaki sekke'ta. Makkega tau iye gagal sekke'na. De napassu sekke'na. Maka gala mappasipulung aga napassu sekke'. Ituntu tokki sari monrinna Puang Allah Ta'ala. Yako makanja iro, insya Allah selamat. Iko passu sekke'na itu mapacci anre, lima nyama pa peneddingnge. Okkoni mega ladde gagal. Dupa asi 10 karung, 20 karung, pertama koro 20 sebbo kilala cilenganna safari majelis taklim, de na cocok. Pasti sekke'na. Iya ko sekke' de na pada passidekka. Parellu tapahang iyaro. Pak lenana, Ibu Hajjah, kada idi yang rata mato je magguru to massafari. Bukan berarti ero pabbicara lebih pintar daripada yang lain, tidak. Siparingerrangi mi. Makkeda iyatu ko sekke engka ukuranna. Makkeda ko siko-siko massu, nappai ko sekke ya bere sikadoppa te. Anu ko sakat. Kada tarima nga sekke ke. Ya, kada utarima ni sekke ta. De na pada ko passidekka kada celengan apa tidak. Tapi itu juga luar biasa itu. Celengan na ne, luar biasa celengan. Ya. Wah, ditangga biasa mi itu, oke, tapi itu pahalanya luar biasa. Iyaro tau matewe, matewe laba itu aga napa, "Lau akhartani ila ajalin," cuma napalisu ka Puang Allah Ta'ala. Cinampa mo napalisu Puang Allah Ta'ala, jangan metta. Tau matewe ro minta supaya dikembalikan hidup kembali. Untuk apa? Melo lisu massidekka-sidekka mappada celengang siaga ke dipakai untuk kepentingan, ya. Paling ipakmui untuk dia salurkan kepada orang-orang yang, ya, koro. Jadi ibu-ibu, meki selamat dua ni. Nomor siddi, kanjai sempajatta. Uppanna sempajatta masalah, idi matotu wedding poni saleta makkeda ya siladda kaje tama suruga. Iya, pak sempajakku jadi namakanja. Yang kedua, sekketta. Kanjai sekketta. Iya. Accaniki sappa sekke. Iya ro nureta koro tokoe, lo poda memang. Kasidi, iya we aga-agae ko tokoe miliki. Sidi bawi lo sekkana. Kanja. Nikmati ni iya tu nak lolo bola. Tapi zakat. Jadi setiap Jumat itu tattellu anak yatim itu. Kong ke anak yatim, nak masih SD tapodakka. Oke. Ke nomor HP ku, ke Ibu Hajah Maryam. Saya akan berikan bantuan. Ya, alena Pak Mui siapa tahu ada di Kulo. Tapi ko dua tellu ni ko tulo jalaja sampai tonrongi sampai. Zakat. Dan alhamdulillah ko sekke we. Allah Ta'ala. Mega pinarikki. Dua niro. Yang ketiga, aga pi ko meloki passalama pole ke piranakae. Passalama pole ke kiburu aga. Pamegai baca Quratta. Pamegai baca Quran. Nah, iya makkukue tantangan besar ya. Quran. Iya. Lebih banyak kita buka HP daripada baca Quran. Mega ada. Padahal de najamin iya HP untuk masuk surga. Ya Quran itu. Quran. Gare, di temaneng ni gare. Apalagi ko anakta iyaro. Kada ku anfusakum wa ahli, jagai wi alemu, jagai tu anakmu, wei anakta HP matar. Ya. HP. Mate anak-anakku. Majjalo je ko de naleng HP. Ya. Harus lebih banyak baca Quran. Pamegai baca Quran. Pamegai. Aga pi yang keempat? Yang keempat. Ko meloki salama iyanaritu perbanyak zikir. Pamegai zikir itu. Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah. Ya. Pamegai. Eppa itu, eppa. Nomor siddi, sempajatta, Bu, tapakanjaki sempajatta. Iya, idi dena mega je tu tanggung jawab tadi na pada ya si bapakmu mega. Idi aroaneki mega. Benewe bawang de najilbab, ituntuki sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Anak e de natutu auratna, ituntuki sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Iyapa ku idi makanja'ni sempajatta, makanja'ni ya. Udkhulu, tamano, kega memang poji. Yang penting sempajatta nak makanjaki. Niga missangi puraki melli ulaweng, ya, denang kata pasu-pasu lalo sakka. Pamegai baca-baca Quratta, Bu. Insyaallah. Passalama'ki kiburu, passalama' tokki ku sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Jellokangngi laleng kada tamanu kega mapoji koro pintu. Apalagi ku safari, makko, Masya Allah. Ya. Paedi anratta tu memang kita ini muslimah tempatnya masjid, bukan kafe. Pakatu tu anranna te kafe mi. Iya, iyanariwe mini lo kafe. Ini anratta masjid. Kan kita orang muslim. Meloki, kita memang berjuang, apa itu dunia perjuangan. Ada dua perjuangan di dunia. Berjuang masuk surga dan berjuang masuk neraka. Katu tahu juga berjuang masuk neraka. Yang mana itu? Itu berjuang masuk neraka. Mapella kasonga ban itu, berjuang untuk, ya, pernah jama-jama. Yolli den lo. Memang berjuang untuk mau masuk neraka. Ada juga orang berjuang masuk surga. Kega na idi na pejuang-pejuang surga sama, insya Allah. Kita berjuang, tinggalkan banyak, saya kira ibu waktunya berharga di rumah. Banyak yang perlu dilakukan, tetapi kita mau berjuang untuk masuk surga. Setiap langkah kita dari rumah sampai di sini kembali lagi dihitung itu amalan yang sangat luar biasa. Jaji lisu ka pe masjid, malah eppa tu to, nomor siddi, pakanjaki sempajatta. Yang kedua, Bu, pakanjaki sekketta. Yang ketiga, Quran. Pamegai tabaca Quran. Ngajiki, iya ko de tessa mangaji, aguruki mangaji. Dega istilah terlambat. Iya. Nampa itu ilal mahdi ilal lahdi, nasangina utlubul ilm, tuntu ko paddissengeng, mulai dari buayan sampai ke lahat. Artinya apa? Degaga purana ko paddissengeng. Lettu calorina kiburu e, dega purana. Orang yang menuntut ilmu memang rakus. Ya, mappada tau itu mattuntu, ini pada mattuntu lino, detto ga purana. Engka tau mattengnga mabbingkung na mate. Kan? Ya, engka tau mattengnga, mai kan, kun itu tadi gede. Apa iya narahasiakan memang Puang Allah Ta'ala ya. Iko narahasiakan Puang Allah Ta'ala, perlu ni sedia. Perlu ni sedia. Kada, iko carana weddikki salama iya. Salama wija-wija. Sina sila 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 ke hadir. Lisu ka pemang, makkada panggilanna tu Puang Allah Ta'ala parellu, leyanu nomor siddi, panggilan salat. Ya. Kanjaki lalo sempajatta. Yang kedua, panggilan haji umrah yang ke Makkah. Iya tu miko ke Makkah, iko de naga Makkah de to na nanuki malaikat itu matu. Iya miko ke Makkah de, weh, ke paji iko gagamu de mende sapu Baitullah. Nappa ni tu. Laya diliki mataru. Iya. Ya diliki. Apa panggilan? Apa kena labbaik Allahumma labbaik, tapi ya, Puang, engka nak, Puang, memenuhi panggilanmu. Labbaik la syarika laka labbaik. Saya datang di sini tidak ada lain kecuali untuk memenuhi panggilanmu. Innal hamda, sininna pappuji. Innal hamda wan ni'mata, sininna nikmat i malaikat. Laka wal mulk, iko maneng kuasai, Puang. Pak, memang makkoro. Puang Allah Ta'ala tu makkatenni maneng nikmat ini oleh. Inde, yen ko alena namella gamana de gaga. Kita sudah. Sininna sila-sila selaku hadir, panggilan yang ketigana Puang Allah Ta'ala, suka tidak suka, mau tidak mau, Rela tidak rela, kalau datang panggilan itu berangkat. Panggilan aga? Panggilan mate. Suka tidak suka berangkat, mau tidak mau berangkat. De' nawedding, tidak ada tawar-menawar. Makkeda jolo, tajengngi anakna, de' gaga. Ko takko engka tau de', ipamadang, engka meni anakna namate. Kebetulan mi tu. Kebetulan mi tu, de' nipasitajeng itu. Ya ko engka memang toni makkeda berangkat, berangkat. Tidak. Iyana, naparelluki idi. Parelluki. Pakanjakiwi, apa de' natu nametta idi, anu, de' mana-mana. Apalagi ko makko wita maneng bangsa, apalagi umurku kasi sudah 63 lebih, 60, masuk 64. Liwe', na liwe' ni bonus ni. Iya. Tuli mana ritajeng, pakanjaki sempajangnge, pakanjaki ya. Apa meloki je tama suruga? Kita mau berjuang masuk surga. Dunia ini sementara, akhirat selama-lamanya. Kalau kita menderita di dunia masih ada, ada batasnya. Okko ki lino menderita engka batasna, Bu. Tapi okko akhirat menderita tidak ada batasnya. Seterusnya menderita. Iko okko ki lino manyameng, sementara itu. Pejabat, paling 5 tahun. Iko okko akhirat, manyameng te, seterusnya manyameng. Masya Allah. Mana kita suka? Yang seterusnya atau sementara? Seterusnya. Iya, ini terlalu, Bu. Insya Allah. Iya. Baru kita saling merangkul. Apa orang itu nanti ada orang diistimewakan. Iya. Di dalam salah sebuah hadis, sab'atun, engka matu, engka pitu tau satu golongan. Engka pitu golongan matu tau itu yang dilindungi oleh Allah dan diberikan fasilitas istimewa. Termasuk orang yang, engka tau, pertama, rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Orang yang hatinya selalu tergantung untuk salat di masjid. Ah, itu nah. Ya, ko engka tau majani nasaddi ko de' nako masjid massempajang, itu satu tanda-tanda bahwa ini adalah luar biasa ya. Tetapi orang yang bersahabat, bertemu dengan Allah, berpisah dengan Allah. Jadi itu, ini nama kau. Ina raba siruntu sikit. Aga tu di sini, sini, oke, alhamdulillah, sini, sini. Iya, maga anak, alhamdulillah, di sini, sini, mana anak. Itu bertemu karena Allah, berpisah karena Allah. Matu, ku ilala suruga, sisappa ni. Makkeda, "Weh, mari gayana. Weh, anggota itu, itu telah sappa." Ila, boleh. Pertama, kada aja nama pertama ka suruga, ko de' to pertamanya. Tulis bawa ka kasi itu. Panggil itu. Iya. Dende na, dende na, itu dende boleh kici de. Kada, iyaro nabitta, kero de' napaja tu koloki pasti masalah ki tibbil kulubi to. Pasti tu liar tibbil kulubi. Nabi itu adalah penyembuh hati dengan obatnya, tibbil kulubi wa dawaiha. Itu Nabi itu. Itu Nabi luar biasa itu. Salawatna aja tangga biasa itu. Nami iya mero, pamegai salawat ta ko de' si tulle mane de' tangaji wassalawat ke ko Nabi ta ya. Jibrilu na, Jibrilu. Engka ko hadesa na. Jibril. Engka na tuda-tuda Nabitta to. Iyaro Nabitta waktu na tuda-tudang, de' Nabitta tudang Nabitta, engka malaika appa pole, appa malaika. Iyaro malaika polewi nomoro siddi alena Jibrilu. Yang kedua Mikailu, nomoro tellu engka to yaseng Israfil, nomoro eppa iyanatu Israilu, eppa malaika. Iyaro malaika'e makkeda, "Atani Jibrilu." Engkai pole Jibrilu. Wa Mikailu, engka ti malaika Mikailu. Wa Israfilu, engka ti Israfil, engka ti Israil. Alaihimussalam. Faqala, nara makkedai Jibrilu, makkedai Jibrilu, "Ya Rasulullah," surona Puang Allah Ta'ala. Jibrilu ro malaika'e, podangi Nabitta, kada, "Ya Rasulullah, man shalla alaika fi kulli yaumin asyar marrati." Nigi-nigi tau massalawa okko iko akka 10 siesso, akka 10. Cedde ladde mi ero, akka 10. Ya, de' ro wani, iya ko pura ka massempajang ko subuh, de' usale anrakku ko de' ubaca ka 100 salawat. De' ro, de' oria, melo mak motivasi ki. Motivasi bukan. Tapi alhamdulillah. Asyara marratin, akka 10 mo, siesso siwenni. Aga naseng Jibrilu, makkedai, "Ana akhudhu biyadihi wa umirruhu ala sirati kal barqil hadi." Iya matu makkatenni limanna ko menu ipalete ko siratal mustaqim, de' upaleppai ko de' natama suruga. Aga naseng, kanja. Inara tibbil qulubi wa dawaiha. Wa afiyatil abdani wa syifaiha. Itu Nabitta luar biasa itu. Bahkan engka siddi tau mate anakna, anak cadidik-didik, mate anakna. Iya wettunna mate anakna, nah, muddani ladde kasi ero makkunrai ko anakna, maka je kasi paddua mekko bolana, lakkainna mate toni. Nah, iya mero anak itu naharapkan untuk masa depanna. Nah, mate lapang anak-anak. Anak-anak paudo, kanja'na sipa'na, sopan mabbicara, anakna. Jadi itu lima, engka kulaltinna lapong indo tuli wae. Betul-betul dia mate ro anak. Lokko anre gurutta Hasan Basri, napodangngi Hasan Basri. Eh, Hasan Basri, de kasi nawedding tapagguru kasi dipaddoang muddani la ada dako ada. Namo ita cinampa, biar saya lihat. Makkedai Hasan Basri, iya ko meloko pamegaiwi, iya pa mapaja bacai salawatna Nabitta ko matinro. Ko sorono ko pendekna salawat, Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Allah. Matinro ipannipi sita anak. Tinro. Pannipi sita anak. Aga nita okko anakna. Anakna isio ajena, isio limanna, ipaddante api ranaka. Naudzubillahi min dzalik. Tappa moto silalona. Nita anakna, lalang tinro. Ipaddante pendekna mu, lillah. Pada anak pakanja'na. Ja sopang iya maka. Lo podangngi anre gurutta. Eh, Ustaz, wite anak lalang tinro tappa moto ka. Ada garo kasi nenna. 1 bulan, 2 bulan, tenniana iyaro tomatoa ipannippi. Guruttana Hasan Basri le ipannippi, siruntu iro lapong anana. Naruntu okko ilaleng suruga, anrona tennia patokan. Kanja panra. Okko ilaleng suruga. Indo'na mita okko ilaleng ranaka. Ipaddante sibawa api, ipaddante sibawa bessi, pura. Gurutta Hasan Basri makkedai, "Man anti?" Niga, niga iko? Nakkeda, "Iya'na tu, engka tu biasa makkunrai melo ladde sita iya lo millau pagguru massalawa okko idi. Iya'na ana'na." Nakkeda, "Asa isa ranaka ko, Nak?" Nakkedai, "Iye memang wettunna sita ka indokku ko ka ranaka monro. Tetapi iyaro wettue puraku sita indokku, engka tau lalo ko kibburu'e, massiara kibburu, massidakka salawa. Nakarawai batukku makkeda, 'Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.' Iyewe salawa usidakkangngi iye tau engka ko yawana batu." Iyanaro tappa napaleppe'ka Puang Allah Ta'ala barakka'na salawatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, napatamaka suruga. Masya Allah, luar biasa. Jadi, di ibu-ibu, ketuda-tudaki, ya, Allahumma salli ala Muhammad, ala ali sayyidina. Allahumma salli ala Muhammad. Bahkan kuburaki matu massempajang, ya. Pamegai salawat tajo. Ya, ko de tulis 110, nah. Loki pe tentu maseng, sidina agurung iya. Kalau ki matu masyarakat ibu, karawa iyaro. Allahumma salli ala Muhammad alaihi sayyidina. Wasidekkang iwe salawatku. Aja na cica pamegaiwi. Iya. Na detto na to puru kui baca mega. Iya, detto ga kurang. Ya. Sinna sila-sila salatong ke hadir. Kega pitau. Kega pitau. Matu yalekka istimewa ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tamegai passidekka. Ya. Tamega passidekka. Yalekka to keistimewaan ri Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Jadi, ko kau ditassidekka, nikmatna tu Puang Allah Ta'ala nalekki pakai untuk mendekatkan diri kepada Allah, aja tita mega na jangan. Kadang mega pa makanja sako mega, tapi namo cedde makanja wattu. Daripada mega taccicang sitau. Lebih baik minggu-minggu namo dari mega. Kasi sisana pura yalliang nak kaji, taro ya tu napa yalliang. Apalagi gabai makkoe makkasoli, na dega na duppa ta. Iya. Ya, jadi main kalian gabai 7000 ni lebih gabai. Tapi makurang na duppa ta. Tapi ya, tidak. Ya melo yanre de to na mega. Melo yanre. Iya. Yang penting mabbarakka. Daripada mega na de na barakka lebih mo cedde. Ya, sininna sila-sila salakeng ke hadir. Ya, ita, ya, nadapi melo toni tema goccang. Jadi lisu kapengang untuk idi maneng, akko ko iya tu lino, tennia onrang untuk mau hidup seterusnya. Lino onrang untuk mati. Jadi pekko carana, ipakanjaki memang ni untuk menghadapi mati. Aja amma matu mateki idi ena ya. Jadi pakanjaki sempajatta, ipakanjaki sekketta, pasidekkata, ipakanjaki baca kuratta, tapakanjaki pamegai sikkiritta, pamegai salawatta ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Saya kira ibu-ibuku, sininna tujue pole maneng Puang Allah Ta'ala. Yako takko engka salah, taddampengka. Saya akhiri dengan ucapan subhanakallah wa bihamdi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.